Hello, hello, January 25 zaanglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna i tu zaanglei kan ruah ding pawl he pakhatnak ah Min Aung Hlaing a dirhmun zeidah a lawh cang? Mipi nih hin tei dawh kan si cang maw timi kha kan ruah tuah hna lai i a ralkap pawl thazaang zeidah a lawh cang timi le a dirhmun pawl kan ruah hna lai. A pahnihnak ah Matupi AA le Brotherhood pawl an umnak vanlawng nih nizaan ah bomb a thlakmi kong he pehtlai in mipi sinah update ka van tuah lai i cun Chin Brotherhood le CC karlak ah Chinland Council Chinland Cozah ralkap ralbawi CNA Pu Solomon Thang Ding nih a chimmi zeidah a si timi kha mipi sinah ka van langhter lai i cun Thantlang le Falam hi an dirhmun zeidah lawh timi zong kha update khawh kan le zuam chih lai. Ka chim tawn bantukin Chinram chungah cangmi zing he zan he thawngpang theihpi nan duh ve ahcun kan YouTube channel kha subscribe a tuah lomi nih rak tuah ve ung law nifatin thawngpang kan chimmi kha nan phone ah automatic in a lut lai i thawngpang nan theih khawh peng ve lai timi kha hmasa bia chim ka van duh. Okay, a si ahcun Min Aung Hlaing hi zeidah dirhmun si cang ti ahcun Min Aung Hlaing hi a chunglei a sining taktak cu theih khawh cu a si lo i hngalh khawh cu zakhat ah zakhat ah a si lo. Nain atu lio ah a dirhmun a lenglei in kan cuai kan thlai kho ning van zoh ahcun a ralkap thazaang hi a der ngai cang. 100% ah 50% hi cu mipi nih an control ve cang ko rua timi kha a lang. Mah zeiruang dah mah cu kan chim khawh ti ahcun atu lio ah Min Aung Hlaing nih a tharing mino siangkai mi si hna seh, mino ral a do khomi si hna seh, kum a tling cangmi mino siseh a tling lomi zong ramdang kal a phih piak hna i Rangkun lei ah siseh hmun dangdang siseh kal kho lo dingin ralkap lu dingin atu ah micizin a lak cuahmah i a tlaih cuahmah lio hna a si. Le mah lawng si loin Min Aung Hlaing a umnak Min Aung Hlaing nih cunglei kahdohnak in a sermi le a hmanmi vanlawng kawrong, vanlawng pawl, jet fighter, web-troll tipa an chiahnak hmun pawl kha mipi ralkap PDF si hna seh, CDF si hna seh, a dangdang Kawlram chung hriamtlai phu, tlangcung hriamtlai si hna seh, cun Kawlrampi hriamtlai mipi ca hriam a tlaimi, dothlennak a tuahmi hriamtlai phu hna nih vanlawng kawrong pawl kha bawm in an ṭhuat thluahmah cang i rocket in an kahpiak i drone in an ṭhuat thluahmah cang. Le atu hi Min Aung Hlaing nih a chiahnak vanlawng pawl hi an hrawh thluahmah lio a si i an doh thluahmah lio a si. Le Min Aung Hlaing hi atu ah a dirhmun hi a chiat thluahmah cang. Cu hlan ah Russia nih a bawm nain Russia cu atu ah Donald Trump nih warning a pek cang hna i Donald Trump nih atu ah Russia nih US thilri nan fir timi tiang bia a chuak cang. Le a rauh hlan ah ka zum ning ah Russia hin Donald Trump nih a daiter cang lai i Russia nih hin Kawlram tlawng kong ai thlak ti lai tiah ka ruat lo. Mah lawng si loin Russia i an hruaitu Putin zong nih zeitindah a chim ti ahcun Donald Trump nih hin 2021 ah khan teinak ra hmu sehlaw president ra ṭuan sehlaw Biden le a party pawl nih khan Donald Trump vote ra fir piak hna hlah sehlaw Donald Trump teinak kha ra fir hna hlah sehlaw Ukraine le Russia karlak ah hin buainak a chuak la lo i kahdohnak hi a um la lo. Donald Trump vote le Donald Trump president sinak Biden le a party pawl nih an fir piak caah an ra tei i president an ṭuan, Biden a ṭuan. Biden president a ṭuan ruangah hi bantuk in Ukraine le Russia karlak ah buainak a chuak tiin Donald Trump ṭhatnak le Donald Trump kha comment a van pek ve cang i Donald Trump lei ah Putin zong a van hawl ve cang. Mah lawng si loin Putin nih a chim rihmi cu Donald Trump le kei hi hawikom ṭha kan si. Biden Biden nih president ra ṭuanmi Biden president ra ṭuan loin Donald Trump tu nih ra ṭuan sehlaw mah bantuk buainak hi a chuak lai lo. Amah le kei cu cabuai cungah bia kan ruah kho ko hna tiin mipi sinah theiternak a tuah January thla chungah. Le zeidah chim ka van duh tiah cu cu hlan ah India, Russia, Taluk nih Kawlrampi cu a bawm i Min Aung Hlaing cu a bawm i cunglei kahdohnak hriamnam a pek i cun tanglei hriamnam siseh drone siseh a dangdang a herhmi kha tam ngai an pek. Asinain tu Donald Trump 2025 ah president a van tlin tikah thil tampi hi a thleng lai tiah ka ruah i Taluk zong hi a herh ahcun Donald Trump nih a rauh hlan ah a kah a cipter te lai i NASA na ram a si lomi. dothlennak ah i tel hlah, i san hlah, thilri bawm ti hlah a van ti ṭheo lai tiah ka ruah. Cucaah Donald Trump nih Donald Trump president a tlinmi kong he pehtlai in Kawlram mipi caah hin ṭhatnak tampi a chuahpi lai tiah ka ruah ko. Refugee ramdang kal ai timmi hna caah tampi lam a phi piak hna i lawlaw se cu zeihmanh tuah kho lo ding i a chia ko hna a dik. Khattelei ruah cu lung cu a fak. Nain khattelei kan ram ca van ruah ve ahcun Donald Trump president sinak nih hin thil tam ngai a bawm te lai i a chuahpi te lai tiah ka ruah ko. Le Russia siseh Taluk zong nih India zong nih Min Aung Hlaing hin cu hlan bantuk in an bawm kho ti lai ka ruat ti lo a rau hlan ah. Le kan puai van lut si law Min Aung Hlaing hi Russia ti pawl Taluk hi siseh China India nih an bawm lo ahcun amah hriamnam ngeimi lawng nih cun Chin, Chin mipi lawng si loin Kawlram chungah dothlennak a tuahmi mipi hriamtlai pawl a kan tei ti la lo timi a fiang. Le tukum 2025 ah hin Kawlram kong ah siseh, Chinram kong ah siseh thil tampi aa thleng te lai i thil tampi a phi a chuak cang lai tiah keimah le ka min ka hmuh. Le mipi kan tha chia awk si lo. Min Aung Hlaing hin sungzatlaknak le a pan cu ma cang. Atu Min Aung Hlaing a uk khomi zakhat chungah tahchun zakhat chungah 90 le tlawmpal khi a uk kho i mipi nih 80 le zeimaw zaw kan uk ve cang. Cucaah Min Aung Hlaing nih a control khawhnak cu tlawmpal ti lawng a si cang. Amah ralkap lawng a umnak le amah umnak hmunhma pawl lawng khi a him cang. Le a ralbawi pawl umnak hmunhma pawl a him ti lo. Nai zong ah puai an tuahnak ah mipi ralkap nih drone an thlak, bomb an kah hna i thi le hliam tampi an um. Ralbawi tampi an tha cang hna, ralbawi tampi an tlaih cang hna. Le a kuttang ah rianṭuanmi Min Aung Hlaing nih a bochanmi vialte atu ah mipi ralkap nih an tha hna i an tlaih thluahmah cang hna i a vanlawng kawrong zong hrawhpiak thluahmah cang caah Min Aung Hlaing nih hin sau uknak hi a lak kho ti la lo i teinak hi mipi nih kan hmu ko lai timi hin keimah le kam i ka ruah i 2025 ahcun thil tampi a phi a chuak lai i thil tampi a lang te ko lai timi ka chim ka van duh. Mah kong he pehtlai in mipi kan lung zor hlah sehlaw kan tha zei ka ti la kan tei kho la lo timi lungthin ngei loin kan tei lai timi kan thei caah kan domi a si. Pathian nih a kan dirpi lai kan tei lai timi kha a van chim chih ka duh. A pahnihnak ah van chim ṭhan ka duhmi cu Hakha le Thantlang hi sorry Thantlang le Falam hi tulio an dirhmun ai khat. Kahdohnak hin tluk in a um lo. Nain Falam belte cu cunglei in Zack Fighter le Web 12 nih kahdohnak a van tuah pah lengmang i bom a thlak pah lengmang. Asinain Thantlang thawngpang cu lawlaw seh a van dai i kahdohnak hin tluk in Thantlang a fak lo timi kha tuchun update ka van tuah khomi si law cun Hakha kong ah Hakha hin kahdohnak lawlaw seh a um lem lo. Cun tuchun atu bia ka chim tiang ah hin cun Hakha khuachung ah tuchun cu vanlawng a van ra lo i sac ralhrang thazaang le thilri a phan lo timi kha thawngpang ka lak khomi si. A hnu hna a phak ah cu ka thei lo. Hakha zong lawlaw si a van dai timi kha mipi sinah tuzang lei ah ka van langhter khomi si law. Le a pathumnak ah Matupi. Matupi khuapi van zoh pah si law Matupi khuapi Pawkhua bawi sang AA zung AA le Brotherhood pawl nih zung ah an hmanmi pi Myohla nih zanzan nazi pakhat hrawng ah zan 24 January 24 nazi pakhat hrawng ah bawm in a thlak bawm a thlak ṭhan caah minung sorry bawm ah bawm voi li a thlak ṭhan caah chawdawr le hotel le sikhang le cafung cafung pawl cafung dawr pawl cun motorcycle zuarnak cun MABC zung ti pawl kha a rawk i a chia timi kha thawngpang kan theih i AA le Brotherhood umnak ah AA Myohla nih bom a thlak hna i inn le lo rawkmi tam ngai a um timi kha Matupi le kong he pehtlai in thawngpang update ka tuah khomi le ka lak khomi a si. Le a palinak ah zeidah chim ka van duh ti ahcun Ralbawi Solomon tuzing Ralbawi Solomon Thang Ding tuzing interview an tuahnak ah a chimmi cu Brotherhood le CCC karlak ah hin remdaihnak a chuak kho hna maw tu kum ah timi bia halnak an tuah i Ralbawi Solomon nih a lehmi hna cun cabuai cungah hin tawnbia ruahnak hi ngeih dawh ngeih cu kan i tim ko. Nain cabuai cung tawnbia ruahnak kan ngeih ahcun a ṭhatnak lei a pan ko lai i kan thisen a simi le kan unau simi karlak ah remdaihnak kha a chuak ko lai timi kha a chim khomi si law Brotherhood le CC zong an fonh khawh ahcun a ṭha ngai lai i teinak zong rang deuh in kan hmu lai i kan ṭhawng chinchin lai. Chinmi Brotherhood vialte khi phu phuairuk an si CC phu 18 phu 18 le phuairuk an fonh ahcun tam tuk cang. Le teinak kha kan hmu zau ko lai tiah ka ruah i kan pu a simi Pu Solomon Thang Ding biachim bantuk te thil a kal khawh ahcun Chinram chung hin a rangnak chung in teinak kan hmu ko lai timi kha tuzang le chim si ka van duh. A donghnak ah. Mipi atu lio kan dirhmun ah kan tha chia awk si lo i kan lungdong awk si lo. Teinak cu Pathian ta a si. Le kanmah nih kan zuammi chungah Pathian nih teinak kan pek ko lai. Le kan lungdong hlah seh, kan ngaihchia hlah seh. A caan a nai thluahmah cang, teinak caan a nai thluahmah cang. Kan chawva tu kan kut samri hna seh law kan ti khawh tawk tein kan ralkap le kan mipi caah sorry kan cozah caah thazaang chuah rih ko hna usih law dirkam ko rih ko hna usih timi kha tuzang le mipi sinah ka van chim khawm siseh law tuzan The Chinland Information page tu ah sau deuh tu in kan ruah ṭhan te hna lai. Kan YouTube channel subscribe a tuar lomi nan si ahcun subscribe tuah in rak kan bawm ṭhan ve timi kha chim ka van duh si. Okay, God bless you all.